tawi zina nosoma yankhula kwambiri yankhula kumakwe yankhula kwambiri Anyway, by the way, ashehe amene wawo amene akuyankhula za anankhumwawa kuti anali ngati chanchani Yudasi umpereka Yesu bla bla kuti chipani cha DPP chimakanika kusuntha bwinobwino omwemo anda amene anakalowa alowa chipani cha MCP Zulo. But anyway guys, thank you so much. Just watch the guy. Don't forget to like, subscribe, click button, comment. Ndendi peleke utenga kwanza kwa abale atu achipani chatu cha DPP. Nkhani ya Yuda Iscariot. Tikwizi weti? Ndambu ya Yesu weti? Yuda Iscariot anandira chani? Ndalama weti? Kuti akapeleke nda? Ambu ya Yesu weti? Yuda Iscariot walandira ndalama kuti akapeleka ambu ya Yesu. Anthu ajalandira ndalama zija Yuda Iscariot walandira ndalama kenako anaganiza kuti gemu yavuta ndibweze makobiriwo. Akukabweza ndalama zija ine yake ndalama zija anakana kuti inu ndife tatana. Mukudziwa mavuto ameta kumana nawo 2019 mpaka na 2020 pa chisankho chimene chifa DPP. Chifukwa kuti timayenda ndi Yuda Iscariot. Muchipani chathu timayenda ndi chani? Amene amayenda limodzi ndi Yesu nthawi zonse. Koma tikuganiza kuti amugulitsa ndani? Ife achipani cha DPP tikuziwa kuti Yuda Iscariot anatigulitsa. Koma funso ndilo kuti kodi Yuda Iscariot ndalama zija anaja? Sana ajeti? Anazitaya atu. Kenako mpaka anatani? Anazikweza eti? Musadandaule Yuda Iscariot azikweza pasala pang'ono. DPP waye! DPP waye! Sopano mukazamuona mwana wa nyumba akumatenga chuma cha makolo akali ndi moyo. Muziwe kuti mwanaye ndi wopanda chani? Kalidwe. Chuma cha makolo samatenga mwini wache wakolo ali moyo yani. Sichocho kodi? Chuma magawa. Tifoye profesa apa bila mtali kati mtokoze. Koma ndikupempeni kuti mmanjamu singukwanira ndichire ndinogwira profesa apa mwini. Abale polemekezeka ndikufuna kuti mumveizi. Dziko lino lamalayi pamene lafika lero lino silofunika kuti lizikangana yani. Koma ndikufunika kuti tigwirane manja, tikokane meta kokanena panopo. Ndikukhala malo amodzi kuti lipule dziko lichokera pamoto lero. Dziko likuyaka, aliyesa kudandaula, palibe amene ali pamtendere, chifukwa kuti amene akuyendetsa dziko pano ndi anthu osatha. Bwana kubwera kwa inu Alhaji Beni Kambulire ku chipani cha DPP ndi umboni wokwanira umene mukufuna mwauza anthu anu, komanso umene mukufuna muuze mtundu wako kumangochi, komanso mtundu wako ku Malawi. Kunena kuti chipani chimene chikufunika kuti chithandize kuti chiwombole anthu a Malawi ndi chipani cha DPP. Akuluakulu anthu akamakhala pa mpikisano othamangisana kandi awiri kandi atatu anthu mmakita kudziwira kuti muli patali kuti mmene zikuonekera muja aja ndi amene asogola atawine mpikisano. Sichonchokoti ndizoda kukayikitsa kuti lero anthu ayamba kudziwa kuti chipani chowina chisankho 2025 ndi DPP. Umboni mwachitika lero pano sukukwana. Inu mukukayikira kuti DPP izawinanso. Awa alipo wasanga wineso boma sizingatheke. Chifukwa chake iso chine ndi ichi. Ndi chipani cha DPP chokha chimene chikatenga boma chimayika maprogramu amene chimayang'anira mtundu wa Malawi. Bwana
choyambirira ndikupatseni ulemu wanu ino a state president a dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera, komanso ndipereke ulemu kwa amayi aku nyumba amene ndi amayi athu a dziko lino la Malawi, Her Excellency Monica Chakwera, ndi maulemu onse akhale m'malo mwake. Unembi chapano lero kukuvecheta malowe je manja nagaba kupika nagapika nere boma nijapi ndikuwuzani chifukwa chake. Ife Asilamu ndife anthu achiyawo. Ngati tili ndi munthu amene timamulemekeza moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi Dr. Bakiri Muluzi. Koma inu mukudziwa Muluzi anakhala 17 years yakuyendera mulandu umene anathesa ndani? Inu munthu ukukhala ndi ndalama ndi ukukhala ndi ufulu, chabwino ndi ukukhala ndi ufulu yeti. Tikamati lero a Muluzi ali ndi ufulu tikunama, anapereka ufulu wondani? Mwaona Auladi Musa eti anamangidwaso ndi DPP, apasa ufulu ndani? Komanso kupatula Malemu Bingu wina amene wapereka Nsilamu ukhala advisor wa president pa chipembedzo cha Chisilamu ndi Dr. ndani? Your Excellency, Nsewu wa Makanjira anawuyamba Muluzi kulekeza pati ena mavi. Inu mwanena kuti mulima ndipo posonyeza kuti zichitika ndinu mtsogoleri woyamba kutenga mfumu ya chiyawo ya Chisilamu kupita naye ku Saudi Arabia kukasayinira Nsewu ku Makanjira. Bwana, sindikufuna ndiyankhuleza mbiri lero, koma ndikufuna ndiawuza Asilamu ndi ayawo anzanga kuti Achakwera aonesa kuti ngati pali anthu amene afuna adzigwira nawo ntchito limodzi ndi anthu achiyawo ndi anthu achisilamu. Mwandiona mmene ndavaliramu ndine shekhe etu ine. Ibrahim Matola ndi nduna imene yapangidwa appoint ndi Dr. Lazarus Chakwera. Koma ena aja samachita appoint minister wachiyawo ndi Chisilamu koma ngochi, koma Dr. Lazarus apanga chani? Anapanga Matola kukhala nduna. Kodi zimenezo zipose kukhala Dr. Lazarus munthu wabwino? Zambiri ndizayankhula siku lina. Ulemu wanu wa president komanso ndathokoza chifukwa chondilandira. Ambuye akudaliseni. Salamu alaikum.